Streaming exclusively on Prime. So guys, ngo gym ingap takbong, odokké ngok gym inam dém nolu kapé katoji comment bilang, like bilang, share bilang, odokké ngok channel sém subscribe bilang, odokké ngo siloké video dém hok sogolong madubong, lékon video ngolu ríksulang kupé. Bye bye.